Olulu sasazo ngqo lwendaba estudio 10 kundlungulo ye-SABC Auckland Park eGauteng nazo eziphambili. Umbutho i-African Transformation Movement kunye nelungu lawo eParlamente uViolet Zungula ufake kwinkundla ephakamileyo eNtshona Koloni amaphepha okuphikisa ilinge likaMongameli Cyril Ramaphosa lokuthintela inkqubo yokugoca-goca inyathelo lokumkhuzula. I make the following ruling. 1. The testimony of witness J will be heard in camera. Ikomishoni kaMadlanga igwebe ngelivumela ingqini elifihlwe igama lalo laza lanikwa igama lokuba nguWitness J nelingcali esebenza kwibutho lokhetho eGauteng ukuba bubanjelwe bucala bungqina balo. Kwezemidlalo onke amehlo athe ntshongo umdlalo kunyanzelekileyo uphunyelelwe iBafana Bafana okanye iChechia namhlanje eAtlanta ukuze elinye lala maqela libe sethubeni lokudlulela kwisigaba esilandelayo setumente yendebe yehlabathi. Omabili la maqela abethwa kumdlalo wokuqala kaGroup A. Xa besixesha ukuzana ixesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Umbutho i-African Transformation Movement kunye nelungu lawo eParlamente umnumzana Violet Zungula ufaka amaphepha okuphikisa isicelo sikaMongameli Cyril Ramaphosa kwinkundla ephakamileyo eNtshona Koloni. UMongameli Ramaphosa ufake isicelo esingxamisekileyo sokuthintela inkqubo yokumbeka amatyala ngokusesikweni nekungakhokelele ekuguzulweni kwakhe ngelixa kusanikwa ingqwalasela kwingxelo yegqiza elizimeleyo leSection 89 nethe kungenzeka ukuba libekho ityala ngakumongameli ngegumgedle lemali eyebiwa ePhalaphala eLimpopo ngoFebruwari 2020. Kumaphepha angeniswe nguZungula kunye ne-ATM athi uloyiko lungamongameli Ramaphosa alunasihlahla. Aqhuba ngelithi uRamaphosa akanaso isizathu sokucinga ukuba le komiti okanye inkqubo yokugoca-goca ukulungela kwakhe ukuba sesihlalweni nengakhokheleli ekuguzweni kwakhe ingamjongela phantsi okanye isirhuqelo ludakeni isidima sakhe. Intetho ze-ATM zisukela ekubeni imigaqo nemigomo yale komiti isekelezelwe ekubeni iqhutywe ngendlela enesidima nesithozela yonke le nkqubo. Isicelo sikaRamaphosa siza kumanyelwa inkundla phakathi komhla we-15 ne-16 kule nyanga izayo. Kusenjalo, le komiti yePalamente inikwe ingcebiso zingcali zezomthetho ukuba zisilwe isicelo sikamongameli ngelixa ilandela imithetho nemida yomgaqo-siseko nemiselwa yeyona nkundla ephakamileyo yokweli. Advocate William Mukare ukwalumkise ukuba ikomiti ingoyami nje kuphela kwingxoxo-mpikiswano ukuphikisa isicelo sikaRamaphosa ezifana nokukhokhelisa umyalelo wayo ngokomgaqo-siseko kuba oko akuyokonela ukuphikisa esi sicelo. Uthe le komiti kufuneka ime ingagungqi ekugqamiseni ukuzimela nokungabi namkhethe kwayo. Njalo amaqela ezopolitiko eParlamente ovuma ukugoba uphondo kwilinge likaMongameli Cyril Ramaphosa lokumisa ukugocwa-gocwa kwakhe nokususwa esikhundleni emva kokuba efake isicelo esingxamisekileyo enkundleni ukumisa le nkqubo engakhokheleli ekuguzulweni kwakhe esikhundleni. Imibutho i-MKP kunye ne-EFF isichasa ngokusemthethweni isicelo sikamongameli. Isithintelo esinikezwe iParlamente ngolwesihlanu sijonge ukunqanda ikomiti esebenza ngogoca-goca ukugxothwa kukamongameli ekubeni ingaqhubi phambili nomsebenzi wayo ngelixa inkundla izithathela ingqalelo kumngeni obekwe ngumongameli kwingxelo yonyaka ka-2022 efumanise ukuba akunakubakho zizathu zokubekwa kwakhe ityala. Ilungu le-MK Party uJohn Hlophe uthi umbutho wakhe uqinisekile ukuba isicelo sikamongameli asinasiseko sisemthethweni egxininisa ukuba inkcaso yabo isekelwe ngokuqinisekileyo emthethweni. Our position as the MK Party is simply that we have been cited, meaning the impeachment committee has been cited. We have been dragged to court. Therefore, there is no option. We must oppose the interdict application. Ngaxeshanye inkokheli ye-EFF uJulius Malema ejolise kumyalelo wenkundla yomgaqo-siseko ngelithi iParlamente ibophelelekile ukuba iqhubele phambili nenkqubo yayo yokutshotshiswa kukamongameli ngaphandle kokuphazamiseka.
Oku kwenzeka ngethuba lekomiti enamalungu angama-31 ibidibene ngeenjongo zokufumana isikhokelo somthetho kumagqwetha epalamente malunga nendlela emayiphendule ngayo kwisicelo sikaRamaphosa senkundla engxamisekileyo. Chairperson, I think that we must all agree that we must oppose the interdict based on what the Honorable Tlhophe said. And also that the emphasis of the Constitutional Court was very clear that this must proceed and there should not be any kind of disturbance to this process. Ikomishoni kaMadlanga igwebe ngelivumela ingqini elifihlwe igama lalo laze lanikwa igama lokuba nguWitness J nelingcala esebenza kwibutho lokheje eGauteng ukuba bubanjelo bucala ubungqina balo. Kulindeleke ukuba uWitness J anike ubungqina malunga notumelo nkulu nangezityholo zokuthutyeleziswa kweziyobisi. Ukuthetha ukuba ubungqina bukaWitness J abuzusasazwa ngqo kumajelo endaba. Kulindeleke ukuba ikomishoni kaJaji Mbuyiseli Madlanga ive ubungqina malunga nendima yodiza amahlebo gama lingutumelo nkulu kwanendima yakhe kuphononongo nonxibelelwano ngokuthutyeleziswa kweziyobisi ezoyamene neziyobisi ezafunyanwa e-Egerton eRhawutini. Oku kuzana njengoko le komishoni isivumile isicelo sokuba ubungqina bukaWitness J buviwe bucala nanjengoko elingqina lithe thaca izizathu eziquka inkxalabo yokubeka esichengeni uphando liqhubayo nokubeka esichengeni ubomi bakhe nosapho lwakhe. I make the following ruling. 1. The testimony of witness J will be heard in camera. 2. The evidence leaders must make available to the media a transcript of the in-camera proceedings by no later than Monday, 22 June 2026. 3. The transcript must be redacted to protect the identity of witness J and the integrity of ongoing investigations. Ukanti bekulindeleke ukuba utumelo nkulu naye anike ubungqina kule komishoni namhlanje kodwa ubungqina bakhe buhlehliselwe ivekezayo. Le komishoni seyibuvile ubungqina malunga nonxibelelwano bukankulu kunye nentsumpa yamagosa ezendlela eGauteng Samuel Mashaba nobubonise ubudlelwano obungaqondakaliyo malunga neziyobisi ezafunyanwa e-Egerton eRhawutini. Now I'm not in a position to indicate a date because there's still to be agreement between the lawyers. But do you undertake to be here on that date, on the agreed date? I'm in the hands of the commission. I'm obliged. You will attend. I'm obliged. Kulindeleke ukuba le komishoni iqhube nosasazo ngqo kumajelo endaba ngomso nalapho kulindeleke ukuba intloko yebutho lokheche KwaZulu-Natal uNjengeleli Seja Sinona inike ubungqina. Ukanti nangona ubungqina bukaWitness J buza kubanjwa ngaphaya komdiyadiya namhlanje, ikomishoni icele ukuba ze kukhutshwe ubungqina obufihlwe inkcukacha ezithile kumajelo endaba lungadlulanga usuku lwangoMvulo kule veki izayo. Iza kuba lolunye uvuyo lwaphambi kokuqalisa kwetyala kwinyewo yokuqhwesha kwaThabo Bester nolucwangciselo ungomso kwinkundla ephakamileyo yaseFreystata. Inkundla kumele iphonononge ubume bamatyala seza kuchotshelwa ze yondlala isiseko phambi komhla usabekwe wokuchotshelwa kwetyala uqala ngomhla wama-20 kuJulayi ukuya kwi-18 ku-August. uBester natyholwa nabo bajongene nenqaba yamatyala kuquka elokuncedisa ukuqhwesha kwaBester entolongweni ngoMeyi ka-2022 ukutshisa nokungcungcuthekisa isidumbu. Inyewo yokuqhwesha ukaBester ibuyela kwinkundla ephakamileyo yaseFreystata kufumana ingcombolo ngemiba ibingekaqosheliswa phambi komhla ocwangcisweyo wokuqalisa kwetyala ngoJulayi. Dlandlolo uBester wabalula ubuciko-ciko bemiba ekwakusalindeleke ichotshelwe ziinkundla ezahlukeneyo. Gqwetha lakhe lathi le miba iphazamisana nokulungiselela kwabo uqalisa kwetyala. Imiba equka isicelo sokukhululwa kwe-akhawunti yebhanka ekhonkxiweyo kaBester. We have documents, classified information that we want to prepare for our defense. That will include some documents that are in possession of the President of the Republic of South Africa,
That will include the phone records of some of the politicians. I can name Mr. Ronald Lamula. That will include also some of the classified information of national intelligence. Lenkundla ikwafuna inkcukacha ngenyawo kaGqirha Nandipho Magudumana ephambi kwenkundla yomgaqo-siseko. uMagudumana ufuna ukubanjwa kwakhe eTanzania nokudidinjelwa kweli ngo-April ka-2022 kundululwe njengokwakungekho mthethweni. I want council to consult with each other on that. We have the facilities in court to deal with that, to have virtual hearings with the accused as well as counsel. If you are amenable to that, contact my registrar and we can do it in that manner. Talk to each other and see what we can do to save the expenditures, especially for council to travel from Johannesburg, Kimberley, everywhere. uBester Magudumana noZanda Moyo balala bezamula beqamele ngenqindi eziseleni logama abanye bengaphandle ngebhayile. uBester noMagudumana kulindleke bavele ngobuxhakaxhaka bobuchwephesha phambi kwenkundla. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezinabo kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukwathi xa ubukela sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongweza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe umbutho we-African Transformation Movement kunye nelungu lawo epalamente uvuyo lwethu Zungula ufaka amaphepha okuphikisa isicelo sikamongameli Cyril Ramaphosa kwinkundla ephakamileyo eNtshona Koloni. uMongameli Ramaphosa ufake isicelo esingxamisekileyo sokuthintela inkqubo yokumbeka amatyala ngokusesikweni nokungakhokeleli ekuguzulweni kwakhe ngelixa kusanikwa ingqwalasela kwingxelo yegqiza elizimeleyo le-Section 89 nethe kungenzeka ukuba libekho ityala ngakumongameli ngegumgedle lemali eyebiwa ephalaphala eLimpopo ngoFebruwari ka-2020. Iqela lezopolitiko iBosa libhengeze uNobuntu Hlazo Webster njengomgqatswa walo kwasodolophu kwisixeko saseGauteng phambi konyulo lorhulumente basekhaya. Eli qela lithi uHlazo Webster uza kukhokhela iphulo lalo lokulawula esi sixeko nesiliziko loqoqosho laseMzantsi Afrika. Njengoko amaqela ezopolitiko ephantsi phezulu elungiselela ulonyulo lorhulumente basekhaya, iBosa ichonge uNobuntu okwisikhundla sobunkokheli ukuba bengumgqatswa wayo kasodolophu waseGauteng. When we began Build One South Africa, she was one of the few who stood up and said, I want to be there to co-found this thing. She believed in the dream and worked hard, tirelessly, to build One South Africa and to build this political party. uNobuntu Hlazo Webster olisekela nkokheli leBosa nokwalilungu lepalamente uthi ukubuyisela kusebenza kakuhle kwesixeko saseGauteng nokuvulwa kwamathuba ezoqoqosho kuza kuba ngundoqo kwiphulo lakhe. One thing that I'm very clear about and that I ask you to go on this journey with me knowing is that we must build a city that not only works, but we must build a city that leads. We must build a city that attracts investment. We must build a city that creates jobs. We must build a city that delivers opportunity and gives possibility to every single resident. Phakathi kwezinto ezinqenqeza phambili kuye, uHlazo Webster uthi isixeko kufuneka siqinise umthetho ngaphakathi kumacandelo omasipala kwaye kukhawuleziswe ukuthathwa kwezigqibo ukuze kuphuculwe indlela yokuhanjiswa kweenkonzo eluntwini. We've got to restore accountability. So every function of the city must fold into the city and must have a clear and identifiable point of responsibility. Ukwathe esi sixeko saseGauteng sifanelwe ngurhulumente obumbano ozinzileyo kunye nobunkokheli obugxile ekuqhubekekeni komsebenzi ekuqinisekiseni uzinzo nasekuphumezeni izithembiso. Kusenjalo umbhatho obambiswana ngolawulo nemicimbi yemveli uMnumzana Velenkosini Hlabisa umemelele kangako kulutsha oluza kuqala ukuvota nabemi ngokubanzi ukuba luthabathe inxaxheba ekubhaliseleni unyulo kule mpelaveki siya kuyo. Kwingxelo yakhe umphathiswa eCockta uVelenkosini Hlabisa okwangusihlalo wekomiti yabaphathiswa bamasebe ohlukeneyo kunyulo lorhulumente wasekuhlaleni ngo-2026 uthe abemi beli mabenze unako-nako wokuba livakale ilizwi labo.
Kananjalo kukhunjuzwe abemi boMzantsi Afrika ukuba izikhululo zokuvota ziza kuvulwa mpompozone zeli ukusukela ngentsimbi yesibhozo kusasa ukuya ngeyesihlanu xa lisingisele kunina ngoMgqibelo umhla wama-20 nangecawe umhla wama-21 kule yesilimela inyanga. Kambe ke abafanelekileyo ukuvota kumele babe kanti bagunyazisiwe ukuba ngabemi beli yaye babe nesazisi nokuba sesisencwadi eluhlaza ikhadi okanye eyethutyana. Lo gama abemi bekwazi ukubhalisela ukuvota kwiminyaka eli-16 kodwa bakwazi ukuvota ncakasana xa befince iminyaka eli-18. Ukanti ke abemi bangakwazi nokubhalisela ukuvota okanye bahlaziye iinkcukacha zokubhalisa kwabo kubuxhakaxhaka ba-online kwiqonga lekomiti ezimeleyo yonyulo i-IEC ngamafutshane nesoloko ilungele ukusebenza kwiiyure ezingama-24 zemini. Amapolisa omasipala oMbaxa waseRhawutini enza ugqogqo lokuvumbulula ukuthengiswa kwemveliso yokutya ngokungekho mthethweni kuquka nokutshintsha iinkcukacha zoko kutya. Ijusi eselwayo, iyogadi ezifunyenwe kolu gqogqo nokuveliswa kwezinto ngomgunyathi. Isebe lenkonzo yesipolisa kamasipala waseRhawutini lithi uphando ludize ukuba abantu abenza lo mkhuba wokuthengisa izinto eziphelelweyo basebenza ngaphakathi kwesakhiwo esithile kwidolophu yaseRhawutini nalapho besebenzisa iikhemikhali ezinyibilikayo ukucima usuku lokuphelelwa kwexesha ze bancamathisele usuku olutsha kwizinto abazithengisayo kuquka nokutya okuphelelweyo. During our ongoing high-impact service delivery operations in the Johannesburg CBD, JMPD officers observed individuals selling goods from informal trolleys. As our officers approached these vendors to verify their compliance with city bylaws and check their immigration status, the individuals abandoned their trolleys and fled on foot. Officers pursued them into a building situated at the corner of Edith Carvel and Plain Streets, where they uncovered deeply disturbing illicit packaging lab. Inside, officers found vast quantities of expired perishable goods, including juices and yogurts, and shockingly, these individuals were utilizing chemical thinners to erase original expiration dates, replacing them with fraudulent stickers to put compromised food back onto our street. This is a direct and malicious assault on the health and safety of our residents. Uluntu liyacelwa ukuba luqaphele xa luthenga izinto kwiivenkile ezisesitalatweni kunye nezo ezisekuhlaleni nanjengoko kuthengwa kwezi zinto kunegalelo lokubeka ubomi babantu esichengeni kwezempilo kwaye bayabongozwa ukuba izinto abangaziqondiyo ezenzekayo ekuhlaleni zomgunyathi mabazichaze kumagosa omthetho. Kwezemidlalo onke amehlo athe ntshoku umdlalo kunyanzelekileyo uphunyelelwe iBafana Bafana okanye iCzech Republic namhlanje eAtlanta ukuze elinye lala maqela libe sethubeni lokudlulela kwisigaba esilandelayo setumente yendebe yehlabathi. Omabili la maqela abethwa kumdlalo wokuqala kaGroup A, iBafana yoyiswa ngabanye osotheko iMexico ngamanqaku 2 eqandeni, iCzech Republic yabethwa ngamabini kwelinye iSouth Korea. Ukunaba ngolungquzulwano oluqala ngentsimbi yesithandathu ngokuhlwa nje sinayo intatheli yezemidlalo apha estudio uMduduzi Ndlovu. Benyathi masikwamkele. Ugqibelana kwethu sisidla imbadu. Izinto ezazinhle kodwa ke zange zihambe kakuhle izinto kuBafana Bafana. Umfuthu uthini ebantwini? Lithemba libulali bhuti ayilahlwa imbeleko ngekufelwa. Linye livele esinalo siyiningizimu Afrika. Yinye national team lesinayo siyiningizimu Afrika masikhuluma ibhola letinyawo iBafana Bafana. Nangabe sitawuthi sesilahla tandla sithi asinalo lithemba kuBafana Bafana lelapha kumcutshelano wendebe yomhlaba. Ngiliphi ke lesihamba nalo live. We have to show ukuthi is patriotic ngekuthi sichubeke support national team yethu njengebalandzeli nebantu baseningizimu Afrika. Kukuhle kukubi kubhlungu njengalendlela lokubhlungu ngayo bhuti. Abezemidlalo bathi kunyanzelekile lamaqela omabini awuphumelele lo mdlalo. Ingaba mhlawumbe ukudlala ntanganye akuzunceda? I-draw ngeke isebenze kulo mdlalo bhuti kufanele kube khona lefako kule mdlalo lamuhla ngakhuluma kahle nje iCzechia kumdlalo wayo wekuqala yehluliwe nga2-1 thina kumdlalo wethu wekuqala iBafana Bafana mangithi thina ngikhuluma ngeSouth Africa ehlulwa nga2-0 lokusho ukuthi thina goal difference ithi -2 kuCzechia ithi -1 ngithi lesisemsileni makhuluma ngaGroup A ngithi lesinengcinzetelo kakhulu na kanjani sithi nga3 points kulo mdlalo walo muhla bhuti
sangafole amaphuzu lamathathu kulo mdlalo walomuhla indizamshini itawumele ecala eduma bhodi bayishisisa ilungiselela ukuthi bagibele ngekhasi babuyele ekhaya bhodi. Le 3 points uthetha ngayo mntu umqeqeshi wasebenzisa into yokuthiwa i-defensive game kulamdlalo ingaba mhlawumbe ulindele ukuthi awutshintshe umdlalo namhlanje? Akanayo i-choice ngekubuka kwami bhodi akanayo i-choice cause lo kala kakucala engako evikini lesibuya kulo kwekuthi adlale nge-defense minded players lang 8 akukasebenzi ukubonile naye kuhlulekile kusebenza first half kwahluleka kusebenza second half wase isikhathi ashintsha afaka abadlali esingathi bayagijima bayakhona ne-attacker isikhathi bese singekho bhodi kepha babonakele bomahopa amabangena ukuthi bangena ngemfulfo bo apolice isikhathi asisekho kepha ubonile sebazama epaleni ngila kubonakala khona ngilast 10 minutes yini bese singakwenda incinzetelo bese futhi seyinyendi kakhulu ukhumbule ukuthi bese sesiluzene abadlali ababili ngema red card bhodi ngiko lokuyovele kwasifaka inkingeni lenkulu kepha nanobe besishoda ngebadlali ababili ibonakele bafana masicala sifaka abadlali abakhona kudlala ibhola kuthi yakhona kudlala kube besicale kahle kanjalo ngicabanga ukuthi kumbe ngabe sibuyele nalo liphuzu. Kanje ndikuvugcinenisa into yoba kubalekile ukuphumelela namhlanje ingaba ke ngoku umdlalo wangolwesine na South Korea uyothi into yoba akho nto uzawuyenza uba siyaphumelela ngokuhlanje kwamele siphumelele because kuphumelela kwethu lomuhla bhodi kuthi asinikete alifuba lekuthi kumbe masiya evikini lelitako sesolwela lokungenani 1 point masithola i-draw kuthi asiniketa 4 points noma kuniketa ibafana 4 points utasho kuthini lana iyaqala iFIFA World Cup uba nemave lang 48 lokusho ukuthi ete wasuka nyalo nje kakucaleni bekuba ngu32 suka ku32 ye round of 16 nyalo i-knockout itawucala nge-round of 32 lokusho ukuthi ngeke kuthathwe bo number 2 kuphela kulama group kuyathathwa the best 2 teams macetha bese kuyabukwa bo best number 3 nyalo thine la sesikhona simo sethu sesibuka sesilive lelwela ku best number 3 kepha lokho kusho ukuthi ufuna sithathe amaphuzu lamathathu lomuhla kucala ukuze sinikete inzawo lengcono nemafuba lanconywana ekuthi singakhona ukuthi nathi sibalwe mase kubuka bo best number 3 labangakhona kwendlulela embili baye kuma knockout stages. Make sijonge iAfrica ngokubanzi ke kanjeni uyibona idlala njani ingakumba amazwe akwi-Sub-Sahara njenge Ghana? But usakhuluma ngeAfrica nje lana la ngibuke khona la kuneluhlu lwemave la ngithena seAfrica lasimelele kuloluhlu lokuphelile phela round 1 sewucedzile round 1 itole ebusuku shothi sebadlalile onke emave sesicala kabusha lomuhla ngiko ngikubafana idlala nje inyalo lomuhla ngoba sesicala phinze round 2 semidlalo yemesibili after round 1 kulamave la ngithena iSouth Africa ihleli ku number 8 iGhana ngiyo leso sicongweni ngibale bangacabanga lokho singabona iGhana lapha etulu ngoba nayo team for betting ayihambile kahle kakhulu makhulu yangahlungene yaphinze besanza ukuchasha nayo umceceshi iSenegal lengicabanga ukuthi mathemba lamanyenti ku Sub-Sahara akuyiyo ne-Ivory Coast akayihambeli kahle iSenegal lengicabanga ukuthi kuvumatela abanyenti kepha siyayati ibonakalisile ukuthi idlala kanjani ngicabanga ukuthi lithemba sisengayiniketa yona iSenegal phinze sibuke ne-Ivory Coast kusingasifalele emathemba kakhulu la South Sub-Saharan Africa singayishiyi bafana nayo ngenxa yexesha ke Gatsheni qashiqashi amanqaku azawuthini ngokuhlwa nje mhlawumbe namagama abadlali akafake abadlali aba-attacker akaqale nga-apolice angamshiyi ngephandle for mina mangifakele apolice kule minyaka lengifole sibuya kiyo apolice has been i-best player yebafana ngiqalele nga-apolice nguye lo ngasiniketa inhlanhla nguye nalo ngasishayela kumbe ligoli ungifakele nasesiswini umdlali lofana nambatha ngicabanga usuyasebenzela outside the area ngasishayela naye ligoli kumbe singalibona ke ligoli nakulomunye wabagadli befu asathi utawuqala ngamuphi ke lapho kubagadli sidingamana Gatsheni bot Igalele ngazo kwade kwephuka neyokuhlanganisa masikhongozele zeSiswati ngecala emva kwesihlanu uqala siya kunina makube Xhosi Sibele.